Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare adik-adikku kelas 11. Alhamdulillah awake dhewe iso ketemu meneh Nadianto isih lumantar video kaya ngene iki. Ning muga-muga ora ngurangi semangatmu anggone sinau basa Jawa. Yang pertama tak ucapke selamat dhisik amarga awakmu kabeh wis kasil munggah kelas kanthi apik. Mudah-mudahan sing maune kelas 10 kurang sregep ning kelas 11 iki dadi sregep, lan sing wis sregep ning kelas 10 ning kelas 11 iki dadi luwih sregep, lan kabeh iso entuk hasil sing luwih apik ya timbangane kelas 10. Ya, gayutan karo KBM Basa Jawa kaya sing wis tak share, tak sampaike lewat saperangan kancamu. Ana owah-owahan sithik ing taun ajaran baru iki. Ya, jadi diskusi lan sharing materi sing maune lumantar Google Classroom utawa Classroom ya. Mulai tahun ajaran baru iki mengko tak alihke ya sharing lan share materine mengko liwat e-learning Smatus utawa e-Smatus. Nah, ananging aku yakin yen mung sewates diskusi karo share materi tok ning e-learning, aku yakin mesti awakmu bakal kangelan anggone memahami materi. Nah, mula iki tak tambahi video penjelasane sing mengko bakal tak upload ning YouTube utawa ning Instagram Basa Jawa Smatus. Nah, tinggal mengko kowe kepenake nge-view saka ngendi mengko milih. Bisa ning YouTube, bisa ning IG Basa Jawa Smatus. Ngono ya. Nah, gayut karo materi Basa Jawa ning kelas 11 ya semester gasal iki materine ana 5 cah. Ana 5. Sing pertama mengko bab kembang maca pacung ya. Sing keloro mengko teks novel, sing ketelu mengko ana sesorah utawa pidato, sing kepapat mengko ana teks eksposisi budaya mantu. Nah, sing kelima mengko aksara Jawa. Nah, pasti ketemu tembang karo aksara Jawa mesti ketemu. Nah, aksara Jawane sing kelas 11 semester gasal iki mengko babagan aksara tekan ya. Oke, lanjut. Iki ra usah iki template tak gawe kanggo kelas 10 juga soalnya tadi tak seragamke. Iki ora usah wis kenal. Ya. Iki kompetensi dasar karo tujuane ya. Iki perlu mbok ngerteni dhisik. Jadi KD-ne sing pertama KD 31 kuwi menelaah teks Serat Wedhatama Pupuh Pocung. Nah, tujuane piye? Tujuane apa? Tujuane supaya kowe kabeh kuwi ngerti Serat Wedhatama kuwi kepiye ya. Terus makna lan pituture Serat Wedhatama Pupuh Pocung kuwi apa wae. Nah, yang pertama kuwi. Terus KD 31 tujuan sing keloro yaiku supaya kowe kabeh kuwi ngerti ya, ngerti bab strukture tembang maca pacung. Nah, iki KD 3.1 ya utawa kompetensi pengetahuan. Sing KD 41 utawa KD keterampilan ya ki munine menanggapi isi Serat Wedhatama Pupuh Pocung dan menulis syair tembang pocung dengan bahasa sendiri serta menyajikannya secara lisan atau tulis. Nah, ini kok biasa kowe tagihane berupa gawe teks cakepan tembang pocung lan mengko ditembangke ya. Tujuannya ana loro juga ya. Sing pertama supaya kowe mengko iso nulis syair utawa cakepan tembang maca pocung. Nah, sing kedua iso nyajike tembang pocung alias iso nembang pocung. Ya sekilas tentang kompetensi dasar lan tujuan pembelajarane. Nah, iki mbiyen kelas 10 wis pernah tak terangke ya babagan Serat Wedhatama, tapi ra apa-apa tak baleni meneh supaya kowe sansaya kelingan. Iso diwaca ya karo disimak. Serat Wedhatama kuwi sawijining karya sastra Jawa gagrag anyar kang ngemot filsafat Jawa mligine kawruh manunggaling manungsa marang Gusti. Nah, jadi intinya Serat Wedhatama itu adalah karya sastra ya, karya sastra yang bersifat baru. Isinya adalah secara umum isinya adalah kawruh itu pengetahuan ya, pengetahuan atau ilmu ya, ilmu yang terkait dengan manunggaling manungso atau menyatunya diri manusia dengan Gustine atau dengan yang Maha Kuasa Tuhan Allah Subhanahu wa taala kalau kita sebagai orang Islam. Nah, serat iki kaanggit dening KGPAA Mangkunagara 4. Lah yo, biyen KGPAA singkatan apa? Kalau sing kelingan, nah KGPAA kuwi cekaan saka Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunagara 1.
sekawan. Kang nalika isih timur asmane Raden Mas Sudiro. Nah, jadi Raden Mas Sudiro ini adalah nama kecil dari Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunagara Sekawan. Nah, terus bab Wedotama Pak, niku asale saking tembung Wedotama asli napa pripun Pak? Nah, asale, iki ana beberapa pendapat ya, aku pernah maca ana beberapa pendapat. Nah, sing tak tampil kene-kene iki salah satu pendapat saja. Jadi Wedotama kuwi asale saka tembung weda ya, weda kuwi tegese ajaran ya. Jadi weda itu berarti ajaran. Lan tama ya. Jadi Wedotama kuwi saka tembung weda lan tama. Nah, tama kuwi tegese napa Pak? Utama. Nah, utama kuwi kok dulu aku ya, aku iki jeneng ancen jenenge Faris Febri Utama. Ya, tapi tama ning kene tegese utama utawa apik ya. Apik, baik utawa becik ya. Jadi ya secara global Wedotama ya nek digabung berdasarkan apa jenenge struktur kata penyusunnya, Wedotama itu adalah serat ya kang ngemot ajaran kang becik utawa luhur. Jadi suatu serat itu kumpulan syair ya, kumpulan syair tembang itu tadi yang memuat ajaran kebaikan ya, ajaran kebaikan. Nah, terus ning serat Wedotama kuwi ya, ning serat Wedotama kuwi ana 5 pupuh. Ayo kowe sik kelingan apa rak jenenge pupuh kuwi apa ya? Pupuh kuwi ning serat Wedotama kuwi ana 5 Cak. Sing pertama pupuhe kuwi pupuh pangkur ya, sing biyen mbok sinaoni ning jaman kelas 10 semester 1. Terus sing kedua pupuh sinon, sing mbok sinaoni ning kelas 10 semester 2. Terus pocong ya, sing mbok sinaoni ning kelas 11 iki mengko. Gambuh iki mau ketemu ning kelas 11 semester 2 lan kinanti. Ya, kinanti kuwi mengko dibahas ning kelas 12 semester 1. Oke, iki sakeplasan wae ngenani serat Wedotama. Nah, iki juga sing bakal selalu tak elingke marang awakmu kabeh babagan istilah-istilah. Nah, istilah-istilah sing mesti metu ning materi babagan serat ya, serat Wedotama lan pupuh tembangi mau. Nah, yang pertama, istilah-istilah kuwi kudu ngerti. Apa kuwi serat? Nah, serat kuwi adalah tulisan kang sipate endah utawa kasusastran ya. Jadi, serat itu adalah tulisan yang bersifat indah atau kesusastraan. Nek di Indonesia kan seperti itu. Lah, banjur sing nomor loro ana istilah sing diarani pupuh. Nah, pupuh kuwi apa to? Nah, pupuh adalah perangan serat kang awujud kumpulan podo tembang mocopat sing sajenis. Jadi pupuh adalah bagian dari serat ya, bagian dari serat yang berwujud kumpulan bait tembang mocopat yang sejenis. Nah, mulane nek pupuhe pangkur berarti satu satu bagian itu ya isinya tembang pangkur semua. Nek pupuhe pocong kaya iki ya berarti isine tembang pocong kabeh. Nah, iki sing diarani pupuh. Nah, jadi bagian yang paling paling kompleks itu adalah serat, terus bagian dari serat itu ada pupuh. Lah mengko saka pupuh kuwi ya, pupuh kuwi itu nanti ada podo. Nah, jadi nek di hierarki ditata dari atas ke bawah kuwi urutane ngono mau. Nah, saka pupuh mengko ana istilah podo. Nah, podo kuwi adalah bait. Hati-hati ngomong podo ya, podo karo podo itu beda ya. Bedane pripun Pak? Nek podo itu bait ya. Dadi ilate kok sing ning kelas biasa ya, ilate senggolke ning gigi seri atas. Podo. Nah, bedake karo podo. Nah, nek podo itu artinya sama. Nah, nek podo tanpa h itu artinya bait. Nah, terus ana gotro ya, istilah gotro. Gotro kuwi apa to? Gotro itu adalah baris. Ya, terus wondo. Wondo itu adalah suku kata. Nah, laras kuwi tintingane gamelan utawa nada gamelan yang dijadikan sebagai patokan dalam nembang nanti. Nah, mulane kan nek kowe nembang kan sekar mocopat pangkur, laras pelok, padet nem. Nah, laras pelok berarti tintingan gamelannya itu menggunakan tintingan atau patokan gamelan pelok. Nah, iki sing jenenge laras. Terus padet, nah, padet dasar dhuwure tintingan utawa tangga nada gamelan. Nah, jadi do re mi fa sol iki lho gampangane. Nah, jadi masing-masing laras itu masing-masing padet itu
tangga nadanya beda-beda. Nanti untuk lebih jelasnya bisa kalian search di Google atau buka LKS pun juga ada di LKS ya. Oke, lanjut. Nah, sing sepisanan iki engko bakal tak tunjukin dhisik ya wujude serat Wedotama Pupuh Pocong terus beserta mengko terjemahan bebasnya. Ini terjemahan ini bersifat interpretatif, jadi mungkin kalau kamu nanti menemukan sumber yang berbeda itu tidak menutup kemungkinan bisa juga dipelajari selama pergeseran maknanya itu tidak terlalu jauh, itu tidak masalah karena sifatnya interpretatif antara satu orang dengan orang yang lainnya itu bisa saja berbeda ya. Nah, iki mengko tak tampilke ora kabeh ya, mergo pucung kuwi padane rada akeh. Nek tak tampilke kabeh engko kowe blenger. Ya, tak tampilke sithik bae, iki mengko tak tampilke 5 padha wae atau 5 bait. Ya. Sing pertama, nah, padane iso disawang ning kene ya. Iki padha atau bait pertama ning serat Wedotama Pupuh Pocong. Ngilmu iku kelakone kanthi laku, lokase lawan kas, tegese kas nyantosani. Setya budya pangegese tur angkara. Nah, iki tembange ngono kuwi mengko. Nah, terus terjemahane ya, terjemahan bebas sih. Ngelmu iku kalakone kanthi laku. Nah, artinya piye kira-kira? Nah, kalau diterjemahkan ngelmu iku kalakone kanthi laku, itu ketika kita terjemahkan ke bahasa Indonesia itu bisa diartikan sebagai kalau kita mencari ilmu, ya yang namanya orang mencari ilmu itu harus dilaksanakan dengan tindakan utawa action. Nah, ngelmu iku kalakone kanthi laku. Kalau kita pengen mencari ilmu, kita harus melakukan suatu tindakan action. Nah, godro lekase lawan kas. Nah, lekase lawan kas berawal dari kemauan yang kuat. Jadi ketika kita pengen belajar sesuatu, kita harus mengawalinya dari kemauan yang kuat untuk mempelajari hal tersebut. Tegese kas nyantosani, ya, tegese kas nyantosani, yaitu kemauan untuk menyejahterakan, menyentosakan. Menyentosakan siapa, Pak? Ya nyentosani wong-wong sing ana ing sakupenge dhewe utawa menyejahterakan atau menyentosakan sesama siapa? Sesama manusia tentunya ya, ngono ya. Terus setya budya pangekese dur angkara ya, pikiran yang mantap ya dalam hal untuk mencari ilmu adalah penghilang. Nah, pangekes itu penghilang, pangekese dur angkara penghilang dari segala keburukan. Nah, kurang lebih interpretasinya, terjemahan bebasnya untuk podo 1 tembang mocopat pocong ya, saka serat Wedotama kurang lebih seperti itu. Nah, lanjut ke podo loro. Angkara gung ning angga anggung gumulung, gegolonganira triloka lekere kongsi. Yen den umbar ambabar dadi rubeta. Nah, iki sing mulane padha loro atau bait kedua. Terjemahan bebasnya pripun, Pak? Nah, karo disimak ning tulisan iki ya. Angkara gung ning angga anggung gumulung. Nah, wah, pripun iku, Pak? Bibet. Nah, terjemahannya bebas seperti ini kurang lebih. Nafsu angkara yang besar ada di dalam diri. Nah, jadi pada hakikatnya manusia itu, setiap manusia itu pasti mempunyai yang namanya nafsu angkara. Nah, nafsu angkara itu ada di mana? Ada di dalam diri. Gegolonganira. Nah, gegolonganira itu maksudnya dipun, maksudnya adalah kuat menggumpal. Nah, gegolonganira itu kuat menggumpal. Triloka lekere kongsi. Nah, triloka lekere kongsi itu menjangkau hingga 3 zaman. Triloka, tri itu 3. Nah, menjangkau hingga 3 zaman. Yen den umbar ambabar dadi rubeta. Nah, jika dibiarkan yen den umbar ya ambabar dadi rubeta akan berkembang ya, berubah menjadi sebuah gangguan. Nah, jadi ini adalah salah satu gangguan ya, nafsu angkara di dalam diri ini adalah salah satu gangguan
ketika kita ingin mencari ilmu. Ya, intinya seperti itu. Itu podo loro. Lanjut podo telu. Beda lamun kang wis sungkem reh ngasamun, samune ngaksama sasamane bangsa sisip, saewa sareh saking marga martama. Nah, ini sing podo telu atau bait ketiga. Terjemahan bebasnya kurang lebih adalah seperti ini. Ya, beda lamun kang wis sungkem reh ngasamun, ya. Beda lamun, berbeda dengan kang wis sungkem yang sudah menjiwai hal-hal yang tidak tampak atau ilmu kebatinan. Jadi berbeda halnya dengan orang yang sudah memahami, yang sudah menjiwai ilmu kebatinan. Memang bedanya pripun, Pak? Bedanya samune ngaksama. Nah, dia akan tertutup oleh sifat pemaaf. Ya, dia akan tertutup oleh sifat pemaaf. Sasamane bangsa sisip. Nah, dia akan menyadari, dia akan punya kesadaran bahwa sesamanya atau sesama manusia itu pasti akan berlaku salah. Jadi saben manungsa kuwi mesti bakale duwe luput, bakale tumindak luput. Nah, itu orang yang sudah memahami ilmu kebatinan atau gampangane omong nek wong Jawa ki wis semeleh atine. Terus saewa sareh saking marga martama. Nah, terjemahannya bebas kurang lebih dia akan begitu sabar dari rasa murka. Jadi dia itu ketika orang sudah menguasai ilmu kebatinan, atine wis semeleh, maka dia akan mudah mengendalikan rasa angkara murkanya tadi di podo 2 yang bisa membuat proses dia mencari ilmu menjadi terganggu. Ya, angkara murka itu sama dengan hawa nafsu ya. Jadi hawa nafsunya itu dia akan lebih mudah mengendalikan ketika dia sudah menguasai ilmu kebatinan utawa dia sudah punya ati sing semeleh. Ilmu kebatinan terus aja diartike terus koyo dukun-dukun loh ya, jangan. Ya, ilmu kebatinan itu adalah nek ning agama Islam itu namanya apa ya istilahnya ya? Zuhud apa-apa ya? Entahlah, coba nanti saya tanyakan ke Bu Istik untuk istilahnya ya. Jadi orang yang sudah istilahnya sudah memasrahkan hidupnya, hidup dan matinya di dunia dan akhirat kepada Allah Subhanahu wa taala, istilah opong kata Bu Istik. Oke ya, sabar ya. Lanjut. Podo papat utawa bait keempat. Taman limut durga mengtias kang weh limput kerem ing karamat karana karoban ing sihing sukma ngreda saarti gengira. Nah, ini podo 4 atau bait keempat. Terjemahannya pripun, Mak? Terjemahannya kurang lebih seperti ini. Taman limut durga mengtias kang weh limput. Jadi tidak tertutup nafsu berbahaya dalam hati yang berusaha menghalangi. Ini maksudnya adalah masih nyambung dengan podo 3 tadi ya. Jadi orang yang sudah semeleh hatinya ya, sudah menguasai batinnya, dia tidak akan tertutup oleh nafsu berbahaya yang ada di dalam hati ya, yang bisa menghalanginya untuk mencari ilmu. Nah, mula nek wong menggolek ilmu atau mencari ilmu seperti kalian ini kan juga statusnya kan mencari ilmu, maka hati kalian itu harus bersih, kudu semeleh, kudu duwe niat sing becik. Nah, kuwi sing dimaksud. Kerem ing karamat ya, kerem itu terkurung ing karamat. Jadi terkurung di dalam kesucian. Karono karoban ing sing. Ya, karena dia dipenuhi oleh cinta dan kasih sayang. Ya. Dipenuhi oleh cinta dan kasih sayang. Kepada siapa? Ya, kepada sesamanya tadi. Ya, karena niatnya adalah untuk menyentosakan atau untuk menyejahterakan sesamanya. Ya, ojo terus diartikan karono karoban ing sing diartikan karena dipenuhi oleh cinta dan kasih sayang, tetapi kepada pacarnya. Lah yo ora, lha iki beda meneh. Nek kuwi niatmu termasuk elek, masuk sekolah buat pacaran, ya toh. Nah, bukan. Jadi niatnya belajar untuk mencari ilmu adalah untuk menyejahterakan atau menyentosakan sesamanya, tidak hanya dirimu ya, tetapi juga untuk orang-orang di sekitarmu.
sihing sukmo ngredo saardi gembira. Nah, jadi kasih sayang sukmo, nah, kasih sayang sukmo, kasih sayang yang ada di dalam hati itu, atau yang kasih sayang sejati itu tumbuh dan berkembang sebesar gunung. Jadi kalau orang sudah semeleh tadi, maka rasa kasih sayangnya itu akan besar. Jadi dia tidak mudah marah, dia tidak mudah menghakimi orang dan lain sebagainya. Justru hatinya dipenuhi oleh rasa kasih sayang, positive thinking, ya. Yang di sini diibaratkan besarnya itu sebesar gunung. Nah, kurang lebih seperti itu. Ya, kanggo podo papat atau bait kepapat iki. Lanjut. Podo 5. Yeku patut tinulati nurut, sapi tuduhira aja kaya jaman mangkin. Pramuda mudi diri rapal makna. Nah, ini podo 5 atau bait kelima. Terjemahan bebasnya adalah sebagai berikut. Itulah yang harus dicontoh dan diikuti. Nah, jadi yang harus kita contoh adalah orang-orang yang sudah menguasai batinnya tadi, yang sudah semeleh tadi. Ya, jadi tembang pocong ini menjelaskan tentang podo 1 sampai 5 tadi, menjelaskan tentang bagaimana toh awalan ketika kita mau mencari ilmu, dan siapa toh yang harus kita jadikan tujuan, dan siapa toh yang harus kita contoh, dan seperti apa contohnya. Nah, itu hal-hal yang harus kita pahami di Serat Wedotomo pupuh pocong, ya, saka podo 1 sampai podo 5 iki mau, ya. Itulah yang harus dicontoh dan diikuti. Sopo to? Kuwi mau wong-wong sing wis nguasai batine, wong sing wis semeleh. Sapi tuduhira, ya, semua petunjuknya. Jadi kalian belajarlah pada orang-orang yang sudah semeleh hatinya tadi. Ya, apa saja yang dia kerjakan kita contoh, ya. Ojo koyok zaman mangkin, ya. Ojo koyok zaman mangkin. Jangan seperti masa yang akan datang. Ya, jangan seperti masa yang akan datang. Piye toh masa yang akan datang kuwi? Di sini digambarkan bahwa masa yang akan datang nanti akan promuda mudi, ya, akan banyak kuwi saka tembung akeh. Ya, banyak promuda mudi, ya, para pemuda dan pemudi, ya, yang sombong dalam bertutur kata, ya. Promuda mudi diri rapal makna, ya. Jadi dia sombong dalam bertutur kata, padahal aslinya dia tidak punya apa-apa. Nah, itu hati-hati, kalian jangan sampai menjadi generasi penerus, ya, yang ibaratnya dalam tanda kutip adalah sok tahu, besar omong, tetapi sebenarnya di dalam hati kalian, di dalam pikiran kalian, di dalam otak kalian itu tidak ada hal bermanfaat, hal yang berkualitas yang diomongkan. Nah, itu hati-hati, kalian jangan sampai menjadi generasi muda seperti itu. Apalagi kalian anak-anak SMA Tengku Umar, ya, jangan sampai. Kalian harus punya niat yang tulus, niat yang suci untuk belajar, ya, belajar, kemudian menggapai cita-cita, meraih ilmu, kemudian bermanfaat bagi sesama, ya, dengan berlandaskan nilai-nilai agama Islam tentunya, sesuai dengan sekolah kita, ya, yang yayasan yang berada di bawah naungan Yayasan Islam. Oke, kurang lebih seperti itu, ya, kurang lebih kalau mengkono mau penjabaran saka podo 1 sampai podo 5 tembang maca pocong sing dijupuk saka Serat Wedotomo, ya. Oke, mungkin cukup semene sik pertemuan sing pertama iki. Jadi yang pertama iki adalah saya menyampaikan dulu bagaimana bentuknya tembang maca pocong, terus piye terjemahan bebasnya, bagaimana maknanya. Yang penting kalian paham itu dulu di pertemuan sing pertama iki, ya. Oke, sakirane kuwi sing bisa tak presentasikake, sing bisa tak jelaske. Mengko yen ana bab-bab sing isih pengen kok ngerteni, ya, iso mbok takoke lewat komentar ning diskusi ning e-learning, ya, utawa nek mengko isih kurang puas iso juga japri wae, hubungi langsung lewat WA. Oke, ngono ya. Matur nuwun. Kurang luwihe nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat, tetap di rumah, tetap jaga kesehatan. Semoga pandemi ini segera berakhir. Amin amin ya robbal alamin. Thank you.